žürii soovis esile tõsta Rahvusarhiiv Noora interjööre. Ja seda oma sellise lihtsuse, selguse ja ilmselt ka ühe põhjusena selline hea koostöö ja teineteise mõistmine arhitektiga, kus nii-öelda suur idee oli toetatud interjööri ja väikevormide poolt. Kõigepealt on muidugi hästi oluline kogu see taust, et see, millega sa üldse tegelema hakkad, et meiegi käisime nagu mitmeid kordi eelnevalt arhiivis vanu ürikuid vaatamas ja tutvumas ja valgete kinnastega keeramas ja neid lehti ja see on nagu ääretult põnev. Ja kõige olulisemaks muidugi puht pragmaatiliselt kerkib seal, et kuidas seda materjali ja seda füüsilist materjali just niimoodi säilitada, et ta tõepoolest säiliks. Nii et ütleme, arhitektuuris just tuleb arvestada kuni selleni välja, et igasugused vihmaveed ja kõik võimalikud muud sellised kommunikatsioonid oleksid niimoodi projekteeritud, et nad mitte mingilgi juhul, ka kõige halvemal juhul ei saaks kahjustada ürikuid. Eks meil oli muidugi see selles mõttes võib-olla näiteks raske, aga see nagu kogu aeg nagu see mõte oli kuklas, et arhiiv pidi ju kolima väga toredest hoonest ju ära ruumikitsikuse tõttu ja see uus keskkond, mida me olime loomas, no ta on paratamatult uus ja ka inimestele ja töötajatele, kes on selles arhiivis töötanud, oli see kogu see situatsioon uus ja samal ajal ei ole mõtet uude kohta teha täpselt seda, mis oli nagu vana. Et just nimelt pehmendada seda või kuidagi nagu luua uutest väärtustest seda, mida inimesed saaksid nagu omaks võtta, kuidagi ennast seda nagu hästi tunda. Noh, üldiselt oli meil selline monokroomne kontseptsioon interjööris, et mustvalge, avatud kommunikatsioonid, et maja oli just kui nagu kest, mille sees on siis elu, aga et siis arhiivi riiulid on värvilised. Ja erinevatele korrustele eri värvi, kollane, roheline, sinine, oranž, violetne veel, et kui siis töötaja, kes siis selles monokroomses büroos töötab, aga siis läheb dokumendi järele, siis ta saatub värvilisse maailma. See annab talle sellise positiivse impulsi. Ja siis on nagu huvitav ka, et mingi toimik asub seal oranžil korrusel ja mingi asub rohelisel korrusel. Rahvusarhiivi hoone isenesest on juba tore, nii et arhitektid on väga palju tööd seal ära teinud. Ja nüüd on küsimus, kuidas siis sellele ruumile läheneb siis arhitekt. Kas ta annab nagu kõik võimalikud detailid endast või ta säilitab selle lihtsuse ja lisab midagi enda poolt just seda, mis on sinna vaja. Ja see üks väga leidlik fassaad, kus betoonpind imiteerib paberilehti, on toodud ka sisse interjööri ja see õhuruum, mis siis läbi mitme korruse avaneb, on selline suursugune ja väärikas. Noora hoone on hästi äge selles mõttes, et ta koosneb kahest suurest mahust ja kahte suurt mahtu, ütleme, siseruumi poolt vaadates ühendab kõrge aatrium. Ühel pool on siis arhiiv, teisel pool on büroo ja muidugi väga olulised on siis avalikud ruumid, kuhu saab iga külastaja. Ja noh, seda kahte hoone plokki siis ühendab see aatrium, mida siis läbivad sellised sillad, mis on vasega kaetud, et töötajad saavad siis nagu need sildasid läbida, liikuda siis oma tööruumist arhiivi, võtta sealt vajalike dokument ja liikuda tagasi, aga samal ajal on ta just kui nagu seotud terve hoonega, et ta näeb ülevalt alla kogu seda kõrgust ja samas ka selle arhiivi külastajad, kes siis liiguvad esimesel tasapinnal, siis on ka omamoodi seotud kogu hoonega, et nad näevad alt üles kõiki neid koruseid
ja neid sildasid. Ma arvan, et iga maja eluiga on erinev. Ja mõne maja eluiga lõpeb väga kiiresti. Ja põhiliselt sellepärast, et ta, mitte et ta ei laguneks, vaid sellepärast, et tema mõte kaob. Aga ma arvan, et arhiivi mõte nii pea ei kao, et selles mõttes selle maja eluiga võiks pikk olla. Selline üldine arusaam on, et arhitektuur luuakse kauemaks kui sisearhitektuur. Aga ma ei ole nõus sellega, et sisearhitektuur on täpselt sama oluline ja teatud mõttes isegi inimesele nahale lähemal. Ja seda luues peab täpselt samamoodi mõtlema, et ta peaks kestma võimalikult kaua. Siin tekibki nüüd see vahe hea sisearhitekti ja võib-olla mitte nii professionaalse sisearhitekti vahel. Oskus valida materjale, mis ajas püsivad ja mitte ainult ei püsi, aga ka tegelikult lähevad paremaks. Noora hoone puhul valitud naturaalne vask on hea näide sellest, et alguses võtate enda külge näpujälgi, aga aastatega tuleb neid juurde ja ta lõpuks temast saab selline vanutatud vask, mis läheb ainult kaunimaks. Et kõik see, mis seda vaske puudutab, näpu ja üled asjad, kõik jääksid peale ja hakkaksid oma elu elama. See on mõnes mõttes ka nagu arhiiv. Et muidugi on seal ehitaja näpujälgi ja inimeste näpujälgi, kes seda külastavad, aga see oligi mõte, et maja ise jäädvustaks ka ajalugu, mitte ainult ei säilitaks seda, mis sinna on toodud.